Kicau, kicau, kicau mania, kicau, kicau, kicau mania. Woi, unggeh babunyi lah ang tek ah. Depon yang den antah kama den nyambuang SMP. Di Inggris. Angki pikia amak den kayo bisa sekolah di Inggris. Biaso sajo. Desta ko ketek dari den, tapi kalakuannyo samanjak apak-apak. Kalau ditanyo serius, jaweknyo bagorah. Dongan lah den luang sibuk di HP je. Balian. Den dak den dek bosan den traktir den luang banyak pitih dak erang meh. Dak den. Tu salahnyo Maya tu mintak lanjo jo den toru. Pitih ang banyak, tapi ang pilik lanjo den lu. Mano dapek den lu buek TikTok, wak? Lai ado dapek pitih dek den, nyo yang ndak dapek pitih. Viral, wak. Kalau ditanyo tentang pitih, telingo den langsuang togak. Kalau persahabatan nomor duo, kalau tentang balanjo nomor satu. Yo bona lah, awas kalau saketek urang yang nonton. Ontok lah. Nyanyi lah. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Saninyo nol, mintak pitih 100. Payah nak jadi artis TikTok mah. Oh, Maya. Oi, ah, Ma, manga, moka-moka, den lah den syuting ah. Syuting-syuting ah kau keh? Pailah ko ka pajak muko tu lah, buliah ndak minyak ah. Punyo anak perawan ndak bisa mintak tolong elok-elok doh. Sajoleh eh ikan asin nan surang tajorang. Beko kok den padian ajo tu krisis gizi urang-urang di siko nyo. Hah, minyak tanah? Untuak a, Mak? Kan awak lah pakai kompor gas. Minyak goreng untuak manggoreng ikan asin tu ah. Baa lo den kau manggoreng jo minyak tanah. Maledak nah dapua awak dek kau. Oh, ngecek lah, Mak, eh. Kok iyo maupah, eh? Ya Allah, dapek anak tiok disarayo mintak upah ajo toruih yo. Ampun den. Kalau ado keringek tu harus ado upah yang kalian sanak. Deh, kan poneknyo Mak bajalan ti, polak den lah jaleh polak omeh. Omeh dari Hongkong dek kau. Wah, bitinyo. Kau lanjuan baduo jo Desta lobiah mo. Kasih, Tek. Jan lupo lah nak, tolong kau boli minyak kemasan, Tek, jan minyak curah lo. Kata-kata kalangkuangan den minyak curah tu. Yo bana harus den agiah pitih lobiah untuak balanjo tu sanak. Kok ndak disengajonyo lambek-lambek jalan. Apo lai si Desta tu ah, meskipun ciek-ciek nyo ngecek nyo tagiah balanjo tu. Deh, bunyi lah balam ha. Lah premium den aja makan, indak juo babunyi balam ko doh. Mangang togak-togak situ, Sep. Montuak urang kurang healing nampak di den. Eh, iko mah ha. Unggeh yang amak ajahan ca, indak juo babunyi nyo doh ha. Indak bisa nyo babunyi, Mak. Kecek Mak Yan unggehnyo ko rancak. Tapi he, ndak namuah babunyi doh. Beko sakali babunyi nyo he, kanai flu burung den. Payah bonang manyuruah unggeh tu babunyi nampak di den mah. Beko eh, sakali babunyi eh, bunyinyo Yosep lun mandi, keceknyo. Nan caiyo iyo se lah, Mak. Carilah unggeh den ko kawan ah. Nyo kesepian ndak bakawan. Kok nio ang unggeh ang ado kawannyo, Sep, eh? Kawin ang dulu. Beko eh, lun kawin ang eh. Tapi unggeh ang lah bakawan, heboh sanagori Tobek Pauah ko, Sep. Joleh den masih sekolah tu masudah den kawin tu. Anak kini banyak nan sok polos nampak dek den, dipanciang saketek eh, langsuang nyo ngegas. Tapi lah sanak, nan namonyo maurus unggeh tu, iyo harus bapandai-pandai. Kok ndak pandai eh, beko lopeh nyo dari sarangnyo. Eh, bagurah den nyo, Sep. Baper bona lo ang mah. Sudah diputuahan ang dek cewek ang. Gurah amak ko ka kida se taruih, beko tangoran dek amak den eh, dikoreknyo lie den. Eh, iyo. Dek ang mambahas singo batino eh. Mamak ang nan P3K paruah waktu tu nyo. Lai dalam agaknyo, Mak. Nyo sadang masak ikan masin di dalam, sakik mato den dek nyo ha. Amak den ko kalau mambuek ikan masin he, tabaun sadonyo. Soman mambuek gas aia mato inyo. Tabaun sakampuang. Sep, daripado ang ontokan se unggeh ang eh, rancak ang manfaatan untuak jadi pitih leh. Jadian pitih baa lo tu, Mak? Unggeh den bajadian untuak balap karuang tu. Den ado ide bia unggeh ang bisa manghasilkan banyak pitih, Sep. Wak sewaan se inyo agak samalam lah. Eh, ndak nio den doh, Mak. Unggeh den ndak bisa dipocik sabarang urang, Sep. Beko lecetnyo. Sumpah, sanak, ponakan den nan surang ko utaknyo iyo lemot. Cako den panciang inyo ngeres se. Dak masuak ka kapalonyo doh. Kini den ngecek disewaan, langsuang utaknyo ka kida. Bisa gilo den maajan inyo bisnis ko mah. Eh, utak ang ko ngeres se mah. Maksud den neh, unggeh ang ko dijadian konten. Konten a lo, Mak? Unggeh makan kuaci sarangkayang tu. Buek tren baru nan sadang viral tu, ha. Nan kicau-kicau mania tu, ha. Ang lai anak mudo, tapi ndak gaul. Baa lo ang ko. Yang kodok lalu di FYP tu, Mak. Yang goyang-goyang model iko, ah. Den sabonanyo lai update nyo, tapi heh, dek nada-nada kecek Mak Yan tu heh, raso-raso model ka bautang, tu panik den. Ah, santiang. Iyo itu, Sep. Kalau video ang FYP, bisa ngopen endorse. Banyak pitihnyo, Sep. Eh, iyo juo nah, Mak. Bisa tok boli iPhone terbaru tu. Ah, iyolah, ang uruslah konten ang ko lu, den nyo ka dalam ciek lu ah. Nyo nyolan pitih ka mak ang. Eleh, kecek se Mak, ka bautang jo Amak den. Elok-elok Mak, ko den tambilang angek beko. Namonyo se usaha keluarga nan kalian sanak, eh. Pitih adiak tu, pitih uda juo. Tapi kalau pitih uda, yo pitih udanyo. Meskipun lah Linda ko garang sanak, eh, tapi tanggal sagiko dompetnyo toba nan kalian ko. Kicau, kicau, kicau mania, kicau, kicau, kicau mania. Woi, unggeh babunyi lah ang tek ah. Fix, unggeh den ko demam panggung mah sanak so manjo den. Ha, sakali lai unggeh. Kicau, kicau, kicau mania, kicau, kicau, kicau mania. Babunyi lah tek unggeh. Ha, iyo model itu. Kicau, kicau, kicau mania, kicau, kicau, kicau mania. Ha, wak post kali yo unggeh. Hashtag-nyo rancak, eh. Ayo, kicau-kicau mania tobek pauah. Ha, lah. Eh, Rat, tahu kau ndak tren kicau mania yang buek eboh nagori bek pauah ke? Kok gercep wae bisa viral mah? Kicau mania ko a, Ros, yang lomba unggeh hadiah payuang ko. Kudet kudet bona kau. Tren kicau mania yang goyang-goyang tu, ha. Kok FYP bisa viral? Oh, patutlah Desta cako nyo mokiak-mokiak, nan den kok kesurupan pocong batang pokat cako. Den sejak putuih potang maleh buka HP sanak, mangko ndak tahu den. Tu mangkonyo dandan kau rancak-rancak live goyang itu awak. Kan banyak nan manggift beko kan dapek paus wak mah. Paus? Baa caronyo wak bawa pulang, Ros? Kiu, kiu. Kamari ya. Siko lah temani akak yang sadang kesepian. Asi ante-ante kurang belaian, amit-amit. Deh, malu-maluan sa kau mah. Di tongah jalan kau kagodan juo anak urang. Deh, sadotik deh mangatai kau lu, lah tabolok lah kau. Sumpah ya sanak, bakawan jo si Ratna ko ujian terberat dari Allah rasonyo sanak. Masa iyo berondong lalu digodanyo, jatuah harga diri den sabagai diva nagori Tobek Pauah. Jagolah kau anak musang, bisa-bisanyo kau lolok kau tu den bagian nasehat. Eh, ngecek kau, Ros. Lanjutlah kau carito, suaro kau lomak untuk mengantar tidur. Carito kapalo kau sumbiang. Den bagian nasehat, den sadang emosi gara-gara kau manggoda cowok cako. Sumpah, eh, Ros, kau babirak tu di talingo den nangoran bla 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 senyo. Si Ratna ko emang ajaib sanak. Kau tu stres atau sudah dikatai, eh, otomatis utaknyo ko shutdown. Den ndak bisa dong urang emosi dah sanak. Kalau Rosnah tu emosi soman jo radio rusak suaronyo. Tek, assalamualaikum. Tek Linda. Ndeh, lah bakoruah pulo nyo siang hari ko. Kicau, kicau, kicau mania. Tek, jan diambiak lo ciri khas den tu. Itu den nan manyanyi model itu mah, ciri khas Rosna Minaj lei. Deh, ah lah kau ke Rosna. Den takolok ah, den mananti ayah pai mamboli minyak ah. Si Rosna ko emang mood killer. Payah bana urusan hak cipta lagu di kampuang ko. Tek, lai kona dek etek, Tek, ado etek pernah viral dulu gara-gara etek cokak jo ojol. Tadi nak kato kona den dek kau kan. Kan ojol yang nak omong mambayia saparo padahal naiak Honda baduo kan. Ha iyo, muko etek ko ado aura-aura viralnyo. Jadi wak buek tren kicau mania tu kan. Bisa je tembus FYP beko kan? Iyo jo nak. Ma tau wak dapek gift singo neng kau kan? Iyo kan? Iyo itulah. Kau pada ontok-ontok sa kau di lakang ke? Den baru pulang ngajar bimbel sanak, apo nek lahir batin, tapi dek donga viral jo kato gift singo, tu jiwa honor den maronta-ronta nyo ikuik soto lo. Inyo sadang den hukum gara-gara buek den emosi cako, Tek. Permisi. Eh, ai heboh-heboh ko mambahas gift TikTok, ya, den iyolah soto. Deh, pas bona ni Puspa tibo. Kalau awak buek tren itu, he, pasti meledak yang nonton. Copeklah kau atur, Rosna. Ah, den di tongah lah, dih. Soalnya muko den ko yang paling menjual gitu. Alun jadi syuting lai lah barobok posisi di tongah. Sepatutnyo den yang di tongah, tapi mangalah demi amak-amak. Eh, dokek-dokek lah saketek lai. Dokek saketek lai. Ni Linda geser saketek. Ha, enjal kanan yang buruak deh. Konai bau ni, ah. Eh, sadang bakecek kan, Mak? Den jo Desta soto deh. Alah. Eh, sadang buek TikTok amak tu. Jan soto ciek yo, kurang dek tadi kan kalau ado cowok ganteng, ah. Deh, tambah sompik jadinyo, ah. Kalian pun matoari, ah, tiang bungo monyet lah, ada saya. Alah, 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 dempet-dempet lah. Satu, dua, tiga. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Eh, jeda dulu, ha. Koreha bunyi HP den lai sanak. Yo den kok konai virus HP den. Pas den liek, eh, manggigia lutuik den. Amak, video den viral, ha. 1.300.000 yang nonton tu, followers nambah ribuan, ha. Pitih ang. Nih. Ancak pai ko kalau po tu mamboli den, ah, boli lah cukup. Ya. Kau suruah den manggoreng ikan tu pakai minyak tanah, tagak kau pulang turun suka meletus. Untuak manggoreng ikan asin tu, ha. Baa lah den ka manggoreng jo ikan asin dek kau. Ah, ni buat ni, buat ni. Iyo, kau kompor awak male, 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 male. Pakai ikan minyak tanah. Atau rapot baupah-upah juo. Yosep lun mandi, keceknyo. It actually kinda sounds cringe. Aku ka kida se taruh. Taruh. Wow, janganlah kau ramai, jangan amek kau. Dia nak boleh. Oh, teman dia. Dia jangan pakai itu lah, Bang. Ah, lo salah kalau nak untuk makan tapi. Jangan kau pacik-pacik juo. Ada nak kau, ada, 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 kau dah. Mental. Salah, salah. Sekarang kami naiak baduo kan? Sakali ragu anda. Yo, kan? 30 juta ribu ya, Bang. 30 juta ribu. 30.